Kalentak tut, kalentak haw, keholak, ashokak, nano orik is nochirih, rero orkil, pihnalem, ore campos semánticos pankakorpal, irah orom, re chiharik, irah orom, genok orik, chipan, genok yaab, irah orom pangeslang orik wili, de acuerdo a su contexto, on aha nan kuharik genach orik. Genok rehtalil neta inuya aweh, maka shaher kabi orik kan, de hoh koh orik kakorpal, ihwa chirah orom, genok. Tokom chik acharel man orik takakorpal chirere de orik an shahena wach ok irar orom chire mahe rumnok pangkakorpal ho kehet alimchi henach chi orik wilik pechuwa ke halwa chirar orom mahe on nan konan sikim riek hanan kohom on nok ngakokh in qarek chirir chihari kirar orom shahen irehtalil mahe nen orhin an rek acharel nan kapach chihanach ponil on an chi ishqampik chhanok suqtah on honok rashichak on chi paharik mahe sharel ayu no kik aha nakakohom iqorikule ha orta chiknen orhin ampik chikitulul ampik kachin yemre chinapki kacharel chire suqtah re ishqampik chik enen orin an rupot ditut de kacharel kachir reqem chirih chire onil rupot ditut re an ayuk achira gohom i orkil inalem ore campos semánticos oradikre de acuerdo a su contexto pankakorpal pokomchi ejerna gochik no kanen ka or shoh itut de lok orikwili ki wachiruk amchike sharela per nakana chirih chiharik achir kularik ilok orikre shoh itut nerban chire nurak chirih pet chire kacharel re iskimik rehe ruka chire ikacharel re onde tut shoh chop ehok on shoh rup anhanok rup re in orare i orkil binalem o campos semánticos majere rekarik chirih chiharik irar orom ilok orik on aha kachi kakohom ejenok chikreh talil shaher kap i uhtsub chike i wach irar orom charela wilik pech pankashlang orik majere taqiqasqacha inkirak chirih uhtsub es una flor es una planta ko oktake re orkil pankakorpal o campo semántico uhtsub hukiho uhtsub chike irar orom pet una flor una planta de cabre uhtsub de candela wach chik taqe i orik wilik pankakorpal mashari taqe ki bishib i chireh talilish no or yo awach rutoshlanik on akwil ke taqe charela korman chireho na kana ning nakakohom taqe on chi khari kin kah ke oron taqe i khon chi orik